Na'i Maromak Tunggol Laek, Maromak Iis-Oan. Na'i, ita reza. Ba ranus ida-ne'e. Na'i, ita-nia tulun mai aman sira, hakarak daudaun la'o tuir Jesus Ain-Fatin. Atu bele tama ho nia iha Jerusalém lalais. Nia ne'e, hodi hamnai kristaun Maromak ho ita, hamutuk iha Espíritu Santu. Amen. Tuirmai, ita sei rona Evanjellu São Lucas nian, molok ita-nia prosisaun. Na'i horik ho imi. Na'i Jesus Kristu nia Evanjellu tuir São Lucas. Na'i glória ba Ita. Iha tempu ne'ebá, Jesus bá uluk tiha apóstolu sira atu sa'e ba Jerusalém. Wainhira besik ba Betfajé no Betánia, besik foho ida naran Oliveira, Jesus haruka nia eskolante na'in-rua dehan: Imi bá iha knua ida iha oin ne'e. To'o iha ne'ebá, imi sei hetan kuda salak ida ne'ebé ema ida la dauk sa'e, kesi hela. Imi kore lori mai. Ema ruma husu karik, tansá imi kore? Imi sei dehan nune'e: Na'i hakarak nia. Sira na'in-rua bá. To'o iha ne'ebá, buat hotu mosu ba sira nu'udar Jesus dehan. Wainhira sira kore kuda, kuda-na'in dehan: Tansá imi kore kuda ne'e? Sira hatán: Na'i hakarak nia. Sira lori duni kuda ne'e ba Jesus. Tau tiha selan ba kuda, Jesus sa'e. Wainhira Jesus book kuda atu la'o, sira nahe sira tais iha dalan. Besik ona atu to'o foho Oliveiras, ema lubun boot be tuir Jesus, hahú ho ksolok, hahi'i hananu ba Maromak, tanba buat di'ak hotu ne'ebé sira haree. Sira dehan: Di'ak tebes ida be mai hodi Na'i nia naran. Nia ami-nia liurai. Dame iha lalehan, glória leten aas ba. Iha ema lubun boot sira leet, ema farizeu balun dehan ba Jesus: Mestre, haksi'ak ó-nia eskolante sira-ne'e. Maibé Jesus hatán: Ha'u dehan ba imi, sira-ne'e nonook karik, fatuk sira sei hakilar. Lia Maksoin. Tuirmai, ita organiza an hodi halo ita-nia prosisaun tama ba iha sarani sira atu mate. uitoan ba ida kotuk. Uitoan sira lori oliveiras ba an, la'o tiha hamutuk lai, hakarak hodi Mai ita hamate, hodi kontinua ita-nia Santa Misa. Mai ita harohan. Maromak ukun rohan-laek, Maromak ne'e wa'in tebes. Atu hatudu dalan haraik an mai atan sira. Ita-Boot hakarak ami maksoin halo an ba mate. Terus to'o mate iha krús. Haraik maun di'ak no tulun mai atan sira. Atu ami bele tuir Na'i Jesus Kristu nia terus. Atu nune'e bele moris nafatin ho Nia. Ami harohan ne'e hodi Na'i Jesus Kristu, Oan Maromak ho ita, hamutuk ho Espíritu Santu. Amen. Lia husi livru Profeta Isaías. Na'i haraik uluk atu ha'u ko'alia kudadu mate ida, hodi hatene tulun no liafuan ida, ema sira ne'ebé susar laran. Dadeer-saan, dadeer-saan, Nia loke ha'u tilun atu ha'u rona, hanesan eskolante sira rona. Na'i Maromak loke ha'u tilun, ha'u la see, ha'u la hakidu. Ha'u see ha'u kotuk ba ema sira baku ha'u. Ha'u see ha'u hasak ba ema sira be fokin ha'u sama. Ha'u la sukat oin ba lia aat no kareta. Na'i Maromak mai tulun ha'u, tan ne'e ha'u la moe. Ha'u halo ha'u oin toos hanesan fatuk, ha'u hatene katak ha'u sei la hein Deus. Na'i nia udan lia. tiha-tiha. Maun-alin sira, Jesus Kristu, maski Maromak loos, nia la hatudu nia ilas nu'udar Maromak. Maibé nia haraik an nu'udar matan. Hodi nu'udar mane loos haraik an liu matan. Wainhira nia halo hudi-de'it to'o mate, hodi mate iha krús. Tanba ne'e, Maromak hili nia hodi haraik naran boot ida ba nia, naran ida boot liu naran hotu-hotu ida haraik an. Tan ne'e, ema hotu-hotu rona tiha Jesus nia naran, sei tubur-tubur knaar nian iha lalehan, ka iha rai-klaran, tanba povu hotu mak na'i hodi fó glória ba Aman Maromak. Na'i Maromak. Na'i lori ho imi. Na'i Jesus Kristu nia Evanjellu tuir São Lucas. To'o ohin loron, Jesus liu apóstolu sira atu bá. Jesus dehan ba sira: Ha'u hakarak tebetebes han Páskua ne'e ho imi molok atu tebe. Jesus berkata, Ha'u dehan nia loos ba imi. Ha'u sei la han tan Páskua ne'e, to'o nia akontese loloos iha imi baleira. Jesus berkata kalis ida, ho agradese, dehan: Imi simu ida-ne'e hodi fahe ba malu. Tanba ha'u sei la hemu tan fulan-mali'u uvas, to'o loron ba loron iha imi baleira. Hafoin, nia kaer paun, ho agradese, silu, fahe, dehan: Ne'e ha'u-nia isin, salan ba mate ba imi. Halo Imi halo ida-ne'e hodi hanoin ha'u. Halo hotu tiha, nia kaer kalis, dehan: Ne'e kalis salan nian, raan boot foun. Ne'ebé tanba imi sei nafatin. Maibé, ida ne'ebé atu salan ha'u ba mate, han daudaun ho ha'u ne'e. Mane Maksoin atu bá ona, ida hakerek tanis ona. Maibé susar ba ema ida ne'ebé salan nia ba mate. Sira husu ba malu, sé loos mak atu halo buat ne'e. Sira hanesan sira. Ida ne'ebé mak boot liu hotu. Jesus dehan ba sira: Liurai sira ukun sira-nia nasaun ho to'ar. Sira iha kbiit ukun neen. Ema sira-ne'ebé iha kbiit atu ukun neen, halo iha sira-nia an ida-ne'e mak ukun an. Imi keta halo hanesan ne'e. Imi ida ne'ebé mak boot liu sei halo nia an ida ki'ik liu. Imi ida be ukun sei halo nia an sai ida be serve. Basá, ida ne'ebé mak boot liu, ida be tuur han iha meza, ka ida be tau han ba meza? La'ós ida be tuur han iha meza? Ha'u iha imi leet nu'udar ema be tau han ba meza. Imi mak hela nafatin iha ha'u sorin, iha ha'u susar barak. Ha'u fó kbiit ida ba imi atu ukun, hanesan ha'u Aman fó mai ha'u. Imi sei han hemu hamutuk ho ha'u iha lenu lalehan. Imi sei tuur iha fatin aas atu tesi lia ba Israel nia rua 12. Simão, Simão, Satanás husu kbiit atu doko imi hanesan anin fui trigu tan. Maibé ha'u harohan ba imi, atu imi-nia fiar keta iis. Ó wainhira fila ba kotuk, fó brani ba ó alin sira. Pedro hatán ba Jesus: Na'i, ha'u haknaak ba ho Ita, la'ós ba karun de'it, maibé ba toman. Jesus dehan ba nia: Pedro, ha'u dehan ba ó, molok an kokoreik ohin, ó sei hili lia dala tolu katak ó la hatene ha'u. Hafoin, nia dehan ba sira seluk: Wainhira ha'u haruka imi atu bá, imi la lori kohen, la lori osan, la hatais sapatus. Imi susar ba buat ruma? Sira hatán katak la susar ba buat ruma. Jesus dehan de'it: Maibé oras ne'e imi ne'ebé iha osan, kaer nia osan, foti mós nia kohen. Sé mak la iha suru, fa'an nia ulun hodi sosa netik ida. Ha'u dehan ba imi katak, se sai tuir loloos, buat hotu ne'ebé hakerek antes kona-ba ha'u. Ema tau ha'u iha ema aat sira leet. Tebes, lia ruma ema hakerek besik ona nia rohan. Sira dehan: Na'i, ami iha sorin rua. Maibé Jesus hatán: Lalika. Hanesan fila-fila halo, Jesus sai hosi uma, i sai ba foho ne'ebé, i nia eskolante sira mós tuir. To'o iha ne'ebá, Jesus dehan ba sira: Imi harohan bá, atu imi keta monu ba dadeer. Hafoin, nia bá iha husi sira. Bele sukat hanesan fatuk ida iha nia dook, nia hanoin hodi hamulak ho ne'e. Aman, Ita hakarak karik, hadook tiha kalis ne'e husi ha'u. Maibé, labele halo tuir ha'u hakarak, halo tuir mak Ita-nian. Husi lalehan mosu mai anju ida, atu hasoru netik ida. Ho laran susar tebes, Jesus hamulak ida. Osan-oen tun mai, hanesan raan ne'ebé suli ba. Hamulak hotu tiha, nia bá buka nia eskolante sira. Ho nia oan-sala, nia hetan sira toba de'it. Jesus dehan ba sira: Tansá imi toba? Imi hamriik bá atu hamulak, atu keta monu ba dadeer. Jesus ko'alia hela, mós bá iha maluk boot ida, ida be naran Judas, sira na'in-12 ne'e ida. Mai iha oin, nia besik hodi rai Jesus. Jesus dehan ba sira: Judas, ó rai ida, ó sara mane nia sorin ba mate. Haree buat sá atu mosu daudaun, sira be hale'u Jesus husu ba nia: Na'i, ami bele hakanek ho sorin ka lae? Sira ida hamanek iha manu boot nia atan, tesi tiha tilun guarda. Maibé Jesus hakbesik sira hodi dehan: Lalika, husik bá. Hafoin Jesus hola de'it iha nia tilun, nia tilun di'ak kedas. Jesus dehan ba sira ne'ebé mak hasoru nia: Na'in-unin sira, uma kreda nia ulun sira, no ema barak sira. Imi mai ho sulit no alin, hanesan imi bá hasoru ema aat nian. Loroloron ha'u hela ho imi iha templu, imi la halo buat ida mai ha'u. Maibé, ne'e imi-nia loron, ne'e katak imi-nia loron. Kaer tiha Jesus, sira lori nia ba to'o saserdote nia uma. Pedro la'o tuir dook, sira tau matan ida iha hakerek api. Pedro mós iha sira leet. Wainhira sira haree Pedro haneru api, atu Pedro iha fila nia hodi dehan: Ema ne'e mós hela ho Jesus. Maibé Pedro iri dehan: Feto, ha'u la hatene nia. Hafoin ida seluk dehan: Ó mós nia maun. Maibé Pedro hakaas: Ha'u lae. Liu tiha besik oras ida, ida seluk iri nia dehan: Tebes, ema ne'e mós hela ho Jesus, tanba nia ema Galileu. Pedro dehan: Ha'u la hatene buat sá ó dehan. Oras ne'e, nia sei hatene hela. Manu ida kokoren, Jesus fila oin, matan monu loos ba Pedro. Pedro hanoin kona nia liafuan ne'ebé dehan: Ó manu ida kokoren, ó sei hili nia dala tolu katak ó la hatene ha'u. Ba tiha liur, Pedro tanis ho nia. Ema sira ne'ebé dada ho Jesus hahú hamoe nia, hodi hotu nia soru. Hodi mena, ida taka tiha nia, hodi sira husu: Ó si'ik, sé mak bá ho ne'e? Sira foti lia barak soru nia. Molok laiha mutin, saserdote barak sira halibur hamutuk, saserdote boot ho eskriba sira. Sira lori Jesus ba fatin atu presidia, hodi dehan: Ó Mesias ka, dehan ba loos mai. Maibé Jesus hakaas: Ha'u dehan karik imi sei la fiar. Ha'u husu lia ruma karik mós imi sei la hatán. Maibé, hodi ohin ba oin, Mane Maksoin sei tun iha Maromak nia futar-fuan. Sira hotu dehan: Ó Maromak oan-unin. Jesus hakaas: Hanesan imi dehan, ha'u tun. Sira hotu dehan: Ita sei buka tan sasin halo sá? Ita-nia tilun rasik rona hosi nia ibun. Sira hotu liu, Jesus lori ba Pilatus. Sira hotu liu hasoru Jesus dehan: Ita hela ema ne'e hatatan ita-nia povu atu bá selu impostu ba César, hodi hanaran nia an rasik Mesias liurai. Pilatus husu ba nia: Ó ema judeu sira-nia liurai? Jesus hemu ba nia: Hanesan ó dehan. Pilatus dehan ba saserdote boot no ema boot sira: Ha'u la hetan sala ida iha ema ne'e. Maibé sira liu beibeik: Nia halibur povu hodi hanorin nia rai Judeia tomak, hahú hosi Galileia to'o mai iha ne'e. Rona tiha lia hirak-ne'e, Pilatus husu katak nia ema Galileia ka lae. Hatene tiha katak Jesus tuir Herodes. Pilatus haruka lori ba Herodes iha tempu hirak-ne'e. Herodes mós iha Jerusalém. Wainhira Herodes haree Jesus iha ksolok Betleém, tanba la barak oras nia hakarak haree Jesus. Tanba nia hakarak Herodes, Herodes mós hakarak haree buat mosu hosi Jesus. Nia husu lia barak ba Jesus. Maibé Jesus la hatán lia ida. Saserdote boot no ema eskriba sira iha ne'ebá foti lia barak hasoru Jesus. Herodes nia sonanu sira. Iha wainhira la'o loos ba Jerusalém. Depois, sira buat ba estudu iha ida, hodi haruka lori sira fali ba Pilatus. Hahú ba loron, Herodes ho Pilatus bá fali dame malu. Uluk sira na'in-rua la haree malu nian, Pilatus halibur uluk soldadu sira-nian, na'in-ulun sira fó hodi dehan: Imi lori ema ne'e mai ha'u nu'udar ema sala moras. Maibé imi haree ha'u husu nia iha imi rasik nia oin. Bainhira ne'ebé imi foti hasoru nia, ha'u la hetan iha nia. Herodes mós la hetan, tan ne'e nia haruka fali mai ita. Nu'udar imi haree ne'e labele lori nia ba mate. Ne'e duni, ha'u sei haruka fali nia, hafoin husi fali. Tuir lisan, iha loron festa, Pilatus sai soldadu ida husi kastigu sira hotu-hotu, hamutuk hila. Oho nia hasai ba Barabás. Barabás ema dadus, tan malu nia oin to'o ema. Dala ida tan Pilatus dehan ba sira: Hodi oin husu nia husi. Maibé sira hotu hila liután: Oho nia, oho nia. Pilatus husu ba sira, ida-ne'e dala tolu: Nia halo sá? Ha'u la hetan lia ruma bele lori nia ba mate. Ne'e duni, ha'u haruka fali nia hafoin husi fali. Maibé sira hila liután, hodi husu atu oho. Sira hila tan ho hirus, tan ne'e Pilatus hanoin halo tuir liután. Nia sai iha meja dedadu tan halo an, tan oho ema. Nu'udar sira liután. Nia saran Jesus ba mate. Tuir sira husu. Wainhira sira lori Jesus, sira kaer ema ida naran Simão Sirineu, ne'ebé fila hosi to'os atu tulun Jesus lori krús. Ema lubuk boot ida tuir. Feto barak tuur liu fandan, maibé Jesus fila oin ba sira dehan: Feto Jerusalém nian, imi keta tanis tanba ha'u. Tanis ba imi-nia an rasik, tanis ba imi-nia oan sira. Tanba sei to'o mai loron ne'ebé ema sei dehan: Rahun-di'ak ba feto laiha oan. Rahun-di'ak ba feto notak ne'ebé la kous, la fó susu. Iha loron ne'e, sira sei dehan ba foho sira: Imi monu mai ami leten. Sira sei dehan ba foho ki'ik sira: Imi taka mai. Tanba udan sira halo ba ai-hun matak, ida-ne'e sira sei halo aat liu ba ai-hun matak. Sira lori ba ne'e seluk, na'in-tolu na'in-rua, atu oho hamutuk ho Jesus. Wainhira to'o iha fatin naran Kalváriu, sira dehan Jesus iha krús. Hedi mós na'in-rua, harii ida iha kuak, ida seluk klaru, Jesus dehan: Ha'u Aman, sadia sira ba, tan sira la hatene sá mak sira halo. Sira tara atu haree Jesus nia onu monu loos ba sira. Ema povu sira teke hela ba sira, uluk sira hamoe Jesus dehan: Nia sira seluk, Maromak nia Mesias karik, suli ba sira. Soldadu sira mós hatete naran Jesus, sira besik atu fó naran-horu ba sira dehan: Ó judeu sira-nia rai karik, suli ba sira. Iha ai-tabela ida hakerek nune'e: Nia judeu sira-nia rai. Na'in-tolu ne'ebé mós iha krús dehan haat loos Jesus: Ó la'ós Mesias, soi ba sira, soi mós ami. Maibé ida seluk haksik an, nia dehan: Ó mós sira teres ne'e, ó la hatene Maromak. Tuir justisa, ita teres ne'e, tan ita-nia hahalok aat. Maibé ema ne'e la halo aat ida. Nia dehan de'it: Jesus hanoin ha'u, wainhira ita tama iha ita-nia reinu. Jesus hatán ba nia: Ohin loron mak iha ó, uma kle'an. Haruka fera ba. Jesus hodi lian maka'as dehan: Aman iha sai Hades. Dehan ida-ne'e, Jesus arrepia buat hotu, ema ne'e, ema ne'e ati'e. Ema lubun boot mai haree nia rai, mak kota nia teia, Jesus dehan. Nia hein nia Maromak nia rai. José bá ko'alia ho Pilatus, hodi husu Jesus nia isin-malu. Hatudu tiha Jesus nia isin hosi krús, nia fa'u tiha ho helmu ida, depois, fatin-foun ida, ne'ebé seidauk hakoi ema ida bá. Ne'e loron 16 nian. Ema hahú lori mai ahi-oan santu nian. Feto sira ne'ebé tuir Jesus husi Galileia, sira tuir José. Hodi haree hakoi iha ne'ebé, no sira hakoi nia oin-sa'e. Fila fali, sira bá hola nia nono. Iha sábadu, sira kaer servisu tuir sira isan. Lia Nasaun. Amu pároku, maluk sira, sarani maluk sira. Bom dia. E bom domingo. Ohin, ita la'o hamutuk ho Jesus tama ba Jerusalém. Hanesan judeu sira, ita mós ohin tama hodi hananu, haklalan, lori ramos, haksoit. Maibé tama iha laran, ita rona Jesus nia umillasaun. Hahú hodi hananu haksolok, solok kastan nian. Hafoin ita rona oinsá ema hakilar ho hirus hasoru Jesus. Ida-ne'e mak ita bele dehan katak mistériu duplu akompaña tinan-tinan, wainhira ita tama Semana Santa. Momentu rua ne'ebé karakteriza selebrasaun ida-ne'e, primeiru, ita foin hahú ho prosisaun ramos iha ita-nia liman. I daruak nian, ita rona Jesus nia paixaun. Nia terus, nia mate. Husi ne'e Jesus hakarak hatudu ba ita oinsá nia hasoru situasaun difisil, oinsá nia hasoru tentasaun ne'ebé forte. Maibé buat ne'ebé haree katak Jesus buka kuida, mantein nia saida. Kuida nia fuan, atu nia fuan hakmatek mai. Atu nia fuan iha pás. Nia buka iha situasaun ida-ne'e hotu. Nia buka atu la hadook an husi Maromak. La desliga nia an husi Maromak. Maibé iha situasaun difisil ida-ne'e hotu, preokupa iha ita-nia an, ita-nia konfiansa. Tau nia esperansa tomak, inda Maromak Aman nia liman. Buka de'it Maromak nia vontade, ita-nia salvasaun. Maromak nia vontade, la'ós mate, maibé moris. Maromak nia vontade, mak mizerikórdia, laran-luak. Karik Jesus nia misaun, nia halo saida? Ohin ita rona beibeik. Nia buka de'it buat ida. Atu halo obra Maromak nian. Atu halo servisu Maromak nian. Nia Aman nia vontade mak nia hein. La'ós ha'u-nia. Maromak nia vontade mak saida? Nia halo oinsá? Hodi hatene halo tuir. Obedese. Obediénsia. Loron 40 iha rai-fuan mana? Kada minutu, kada ora, kada loron, nia buka atu manán saida? Tentasaun. Atu nia la husik forsa diabu nian, Satanás nian manán nia. Tapi nia buka atu manán nafatin tentasaun. Nia tau konfiansa tomak, atu obedese ba Maromak, atu obedese ba Kristu nia hakarak. Ohin mós, wainhira ita tama iha Jerusalém, Jesus hatudu grande ne'e. Basá akontesimentu sira hanesan ne'e, ida ne'ebé joga papél importante liu ba Satanás. Satanás, prínsipe mundu ne'e nian, ne'ebé hakarak ida atu joga. Atu saida Satanás uza atu joga? Triunfalizmu, vitória, kemenangan, hanoin, oinsá atu susesu, domina, bele manán. Karta ida-ne'e, ita-nia Jesus Kristu hatán mós saida? Nia hatán hodi hatene fiél ba nia daudaun. Satanás nia atu susesu. Triunfu, maibé Jesus nia la saida, haraik an. Haraik an. Daudaun haraik an. Maluk sira, la haraik ita mós iha ita-nia moris. Ita hanoin, ita-nia triunfu, hasai, susesu, manán. Atu ita labele domina. Kalau ita hanoin buat ita-nia triunfu, hasai labele, ema ne'ebé atu bele susesu, kalau hanoin ita-nia dalan. Ita-nia objetivu. Kalau objetivu ne'e masih loos, tapi kalau ita hanoin liu atu konkista, atu manán susesu, kalau ita tendénsia kontra ita. Atu buka dalan fasil liu moris. Dalan barak sira, dalan ilegal sira, dalan ne'ebé ita-nia kultura, ita-nia fia, ita-nia todan sira, ita-nia konsiénsia, atu permite. Maibé, kalau barak, ida-ne'e dalan fasil liu ba ita. Lalais, ita kole la iha mós, rezultadu hetan kedas. Triunfu. Maibé Jesus, agora luta. Kalau ita hanoin buat ne'ebé kalau para dia, ita akan tahu kompromisu sira ne'ebé langsung ita hetan lalais rezultadu. Maski tanba ita hotu hakarak além de palku vitória nian. Kodar ne'e, maski husi komesaun sira mós hakarak to'o lalais nian. Tanba Uluk limpu ida ne'ebé mós, projetu no forsa ne'ebé lakohi hatene saida mak terus. Lakohi koñese saida mak terus. Buka moris ida ne'ebé fasil. Hanoin atu komete saida, konkorda. La'ós saida, lakohi terus. Entaun, la'ós halo saida, ita-nia mundu mak halo kompetisaun. Buka atu malu, buka atu malu, buka hanoin atu malu. Atu nune'e. Atu nune'e você podia fala, podia ver. Triunfalismu ida hanesan ne'e, hanaran espiritualidade ida mundanu. Espiritualidade ida isin nian, la'ós karena nian, la'ós Maromak nian. Jesus naroman tiha ona, deskulpa, Jesus haraik tiha ona triunfalismu ida-ne'e. Ho saida? Ho ninia paixaun. La'ós buat ne'ebé isin nian, maibé buat ne'ebé rama nian. Loos duni, ohin ita la'o haree ona, leitura ohin ita la'o, Jesus admite rai-heek atu fala língua Mesias. Nia hasoru, nia haree, nia povu Israel sira, povu ki'ik sira rekoñese. Nia karinai, nia muda farizeu, muda Mesias. Maibé hotu-hotu hanesan ohin ita rona, ita halo, iha Evanjellu dehan. Farizeu sira haree katak ema maun-alin ne'ebé haklalan komunidade dehan ba estudante sira atu nonook, haruka ema atu nonook. Jesus hatán sá, se ema ida ne'ebé nonook, fatuk sira mak sei hakilar. Se ema ida ne'ebé nonook, fatuk sira mak sei hakilar. Nia atu dehan saida mai ita? Haraik an signifika saida? Haraik an la signifika atu nega realidade. Haraik an la signifika atu nega realidade. Tanba Jesus, nia tuai, tanba Jesus, nia Mesias, hanesan ne'e. Ema husu ba nia, ó liurai, ó Mesias, dehan hanesan ó dehan. Katak Jesus hanoin ita mós dehan, ita haraik an, maibé haraik an la signifika atu nega buat ne'ebé loos. Haraik an la dehan atu buat ne'ebé loos. Buat ne'ebé metin ita dehan metan, buat ne'ebé make'e ita dehan mean. Buat ne'ebé nakukun ita dehan naroman. Buat ne'ebé la loos ita dehan loos. Lae. Haraik an la dehan nega realidade. Buat ne'ebé loos, loos, buat ne'ebé sala, sala. Jesus mai defende buat ne'e. Haraik an la signifika nega realidade. Tanba Jesus dehan, loos duni, hanesan ó dehan, ha'u liurai, ha'u Mesias. Maski nune'e, Jesus mós hakarak atu hatudu mai ita dalan ida tan. Dalan ida ne'ebé nia ho nia Aman de'it mak hatene. Tuir Maromak nia la'o. Maromak nia la'o mak ne'e. Dalan atan nian. Atu serve. Ha'u mai la'ós ema serví, maibé atu serví. Atan. Dalan haraik an nian, mak hatene ha'u tuir. Obediénsia. To'o mate iha krús, ohin ita rona iha segunda leitura. Jesus hatene atu bele ba to'o nia triunfu ne'ebé loos, presiza fatin Maromak. Jesus hatene atu to'o nia susesu, to'o nia vitória, presiza iha nia prosesu fó espasu ba Maromak, fó fatin ba Maromak. Ha'u ida mós, Semana Santa ne'e konvida ita-nia rai, iha ita-nia lei, iha ita-nia planu, iha ita-nia projetu sira, iha ita-nia família, iha mós espasu ba Maromak. Ha'u fó fatin ba Maromak envolve ha'u-nia projetu sira. Ha'u fó fatin ba Maromak envolve iha ha'u-nia mehi sira. Iha ha'u-nia kaza. I Jesus fó fatin ba Maromak, wainhira ita fó espasu ba Maromak, katak ita mós tenke fó fatin ba nia. Hanesan ohin ita rona. Hamahan an, haraik an, maski ita Maromak hamahan, hanesan ema tomada iha krús. La hatudu nia an ba Maromak, ya, ema haraik an ita tomada. Ida-ne'e mak Maromak nia ezemplu ida hatudu mai ita. Ita-nia fó fatin ba Maromak, ita mós tenke hamahan ita-nia an. Ko'alia ne'e dehan, nia hanoin ita atu hatene, hatene, harohan, haraik an. Iha situasaun saida de'it, Jesus hanoin ita atu hatene, hatene, harohan, haraik an. Iha situasaun saida de'it ita hasoru, wainhira ita la iha hakmatek, hasoru malu, baibain ita malu, ita la iha fatin atu harohan. Wainhira ita harohan, wainhira ita atu bele hakmatek, atu bele simu. Jesus hanoin ita atu bá to'o, nia tenke fali Jesus, manifesta dalan, hatene hakmatek, harohan, haraik an no harohan. Karik, iha Semana Santa ne'ebé ohin ita haburas ne'e maluk doben sira. Aprezenta ita fali ba ita sarani sira ba saida? Krús. Krús mak sei reflete iha Semana Santa. Jadi, wainhira sarani krús ita-nia oin, iha krús, ita la negosia. Ita kuandu bá obe sira, ita halo tawar-menawar. Atu, $5 nia, ita to'o 50 sen. Maibé iha krús, la tawar-menawar. Iha krús. Sim ou não? Ha'u hakarak ou lakohi? Ha'u hakarak ou lakohi? Iha krús, la tawar-menawar. Iha krús, la halo negosiasaun. Iha krús, sim ou não? Hakarak ou lakohi? Entaun Jesus, ho nia haraik an, nia hakarak konvida ita atu troka ita-nia fuan ba saida? Dalan ida nian. Atu ita aprende ba tuir dalan ida. Atu agora termina, malu doben sira. Agora ita ai, ida-ne'e susar tebes. Oinsá ita moris iha sosiedade ida-ne'e, aprende. Hakmatek, hakmatek. Harohan, haraik an, haburas krús, ida-ne'e la'ós fasil. Maibé la'ós imposivel. Sé mak primeiru tuir ona dalan ida-ne'e? Primeiru dixípula Jesus nian mak sé? Maria. Virjen Santa Maria. Na'in-feto rasik mak aprende atu to'o la'o iha dalan ida-ne'e. I hafoin nia, no santu santa barak, sarani barak, i no barak mós la'o tuir dalan ida-ne'e. Hatene lori sira-nia krús. Hatene hakmatek, harohan, haraik an. Atu la'ós buka ha'u-nia vontade de'it, maibé Maromak nia vontade. Ikus liu, na'in-feto la iha nia krús. Haree ba nia oan nia krús. Nia hanoin fali saida? Nia hanoin fali anju nia ne'ebé hakarak nia. Bosok fali sei bosok. Maromak sei fó ba nia troka aman ba nia, nia sorin, nia sei lukun ba parte Jakó, i nia ukun sei la'o Maromak. Iha krús, nia haree ba nia. Nia hanoin fali iha krús ne'e. Iha Gólgota, Na'in-Feto haree promesa iha krús. Iha krús leten, nia haree nia oan, nia agonia, nia haree saida, nia haree nia oan, hanesan loos aprende. Maibé, ikus mai nia komprende. Triunfalizmu, Jesus só consegue, só ho nia umillasaun. Resposta Na'in-Feto nian iha krús saida? Maske nia hanoin tiha fali iha krús, ne'ebé anju dehan ba nia, promesa hotu ne'ebé iha Gólgota, nia haree nia oan iha krús. Nia hatán saida? Hakmatek, harohan, reta. Hakmatek, harohan, reta. Maluk barak sira, mai ita kontinua ita-nia hahú ita-nia Semana Santa. Husu ba Maromak, liuhusi intersesaun Na'in-Feto nian. Atu ita fó ita-nia dúvida, ita-nia preokupasaun, ita-nia frakezu sira-ne'e hotu. Mai ita haree ba Na'in-Feto, sai nafatin modelu ida-ne'e. Atu ita-nia susar, ita-nia krús nia ukun, ita-nia krús nia ukun, ita-nia problema nia ukun, ita-nia situasaun saida ita enfrenta. La'ós ho ita ema nia arrogánsia, violénsia, hatán malu, maibé ita hakmatek, ita harohan, ita haree tan, resposta ne'ebé Jesus tulun ita, Na'in-Feto tulun ita, atu bele iha ita-nia korajen, hasoru realidade ida-idak ita-nia ezijénsia. Seja louvado. Mai ita ora. Ha'u fiar ba Aman mesak iha leet. Orasaun dos Fiéis. Maun-alin Na'in-Feto sira. Ohin, Domingu Ramus, Domingu Paixaun. Ita hanoin Kristu simu glória. Ita hanoin ba ita-nia Maromak simu ita-nia fulan. Nu'udar loron nia simu nia oan nia fulan, hamutuk ne'ebé hasa'e ba nia, no partilla nia apartamentu. Atu harii nia reinu iha mundu rai-klaran, ho Kristu futar raan, fase mós nia kedas, hodi haraik ba nia rasa wain, no kbiit hamutuk nian. Ita harohan. Atu halibur ema hotu-hotu iha pás no justisa, iha liberdade no domin, tuir Maromak, hotu-hotu hamutuk iha fiar evanjellu. Ita harohan. Atu Na'i haraik aten-graan, haraik kbiit ba ema sira hotu, ne'ebé ho sira-nia moras, sira-nia susar, sira-nia servisu, sira-nia kiak, ho sira-nia haraik-an, terus hamutuk ho Kristu. Ita harohan. Atu ita hotu hamutuk ho Kristu nia terus no mate, Na'i lori ita ba ksolok moris hi'as nian. Ita harohan. Maromak na'in-rua, Maromak hotu ne'ebé halo ita, halo povu been, hodi tau nia terus, hetan rahun-di'ak ne'ebé nia halo di'ak. Ami harohan Kristu, Maromak ita, hamutuk ho Espíritu. Amen. Na'i, ohin fila lalais ba nia. Maski relasaun simu nia bele, hodi ami-nia halo, ami-nia simu nia buka mão para iha sakrifísiu. Ami halo-na'in Jesus Kristu, hamutuk ho Espíritu Santu. Sai, sai, ita agradese Na'i ita-nia Na'i Maromak, husu Na'i Maromak Santu, Maromak Na'i. Na'i nafatin, Na'i di'ak liután, Na'i ikun, Na'i oan. Ne'e mak ami tebes, ami rama nia tun. Hodi Kristu, ami Na'i. Maski nia sala lai, Kristu sala mai, ema mak sala sira. Maski nia la sala ba ida, Kristu terus hodi ema sala sira fali. Kristu moris iha, afeta kmanek-kmanek iha ami. Tan ne'e, ami hasoru hamutuk ho anju santu sira, bele ita-boot naran hodi hananu. Na'i Ita-Boot haree santu tebes duni, Ita haree levanta glória Santu. Hamutuk ho sira tomak, Na'i Bainhira ha'u haree ida ne'ebé Na'i Jesus Kristu simboliza iha ita. Ami hahi'i no hanoin Maria Virjen Napase, ami-nia Maromak no Na'i Jesus Kristu nia inan nakonu no sorin. Halo liuliu ne'e, hodi haraik haluha sira ita deside. Atu sira bele fila fali ba Jesus Kristu, nia fortalese no raan. Iha oras ne'ebé nia sarani dada no hakarak dasa simu terus mate. Oras nia fa'an haraik bensaun simu fali ba eskolante sira. Simu ba, simu ba. Ne'e ha'u sei ne'ebé tara imi sei tara ba mate. Nune'e mós han kalan ida, nia kaer iha kalan ida-ne'e hodi agradese no fó nia ba eskolante sira. Simu ba, simu ba. Ne'e kalan ida aliansa foun no la'e, ne'ebé tara imi ba tama, sei nakfakar katak. Halo ida-ne'e hodi hanoin ha'u. Na'i, oras ne'e ha'u hodi hanoin ita-nia mate no moris-nia. Ami hasa'e ba ita paun moris-nia no kalis salvasaun. Ami agradese ita tanba ita-boot simu ami hanesan ita iha mistériu santu hirak-ne'e. Ami haraik agradese ba ita. Atu simu rasik Kristu, fortalese no Espíritu Santu livra ami hotu iha isin-lolon ida-ne'e. Hanoin loos ami no malu sira, ne'ebé mate ona iha Indonézia. Sira hotu ne'ebé testemuña iha ita-nia simu sira ba iha ita-nia. Na'i, ita-nia Maromak, no haree dasa ami limpa no dosa hanai. Ami ita Virjen Maria, Maromak nia inan, ita-nia Santu José, Maromak nia sira no Santu José. Memória ita belu, ita belu, atu hananu ba ita, hodi Jesus Kristu, ita Hodi Kristu, ho Kristu, iha Kristu. Ba ita, Maromak Ita Maromak, hamutuk ho Espíritu Santu, hahi'i no glória tomak, oras ne'e no ba nafatin. Tuirmai hanoin ita ba ita rohan. Mai, hasai ami iha tomak, Na'i dame karik ami iha oin malu. Profeta sira tolu husi ita laran oan, ami bele sai husi sala no bele susar. Bainhira ami haree Jesus no Maromak nia inan-ain, natoon ho glória. Mai, Jesus Kristu, Ita-Boot Maria Ha'u rai hela ba imi, fó hela ba imi, ha'u dame. Keta hatán ami-nia sala, hatán lei, iha rai ba nia, unidade no dame komunidade. Ita lori ba Aman, hamutuk ho Espíritu Santu. Na'i nia dame, oin nafatin ho imi. Dame malu ba Kristu Jesus. Rahun-di'ak ba sira beten ona ba han kalan na'in nian. Ne'e ha'u-nia oan be kasu no.